Sumringah banget. Runtuh banget hati gua. Gara-gara cewek atu. Dari sore gua udah dandan dari jam 4. Udah janji, gue tinggal nih. Udah. Halo, Assalamualaikum, Bang. Ya lo, Nay. Gua di sini nih, lu kalau mau kemari, kemari aja deh. Gua lagi mumet banget nih pala gua. Ya udah tungguin. Oke, siap. Ya, OTW, Bang, ya. Oke. Yaudah. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Set dah, gue tinggal. Gila bener ya. Udah nih orang kemana ya? Buset, tadi mari pisan. Assalamualaikum, Bang. Eh, Nay, waalaikumsalam. Kita ke rumah. Gua lagi uring-uringan batin, Nay. Kenapa sih? Lagi dongkol kan tadi gua lagi dongkol. Dah dongkol bae, ora danta ah. Kenapa? Ini perempuan kurang ajar banget. Udah dandan, udah wangi. Minyak wangi udah gue seblokin sampai sebrak. Nah, terus? Udah keluar duit banyak. Orang mau. Ah, buset dah. Buat jajan. Kebina-bina ya? Buset Ah, dah. makanya gua anu banget ini. Dongkol. Udah kelewat dongkol gua. Buset dah, ampun. Terus gimana ini, Bang? Kalau bisa mah lu cariin gua obat lah. Apa ge biar dongkol gua hilang. Dah apa ya? Gua pusing nih. Iya, nah lu kan CS gua, Nay. Dah. Aduh, kagak enak banget, Nay. Kelabu banget malam minggu gua, Nay. Aduh. Ah, emang cakep gua akuin, ini nyakitin. Gua banting juga nih HP. Bang, jangan dibanting. Kenapa? Lah kan masih kredit sama aneh. Buset, banting-banting baik. Terus taruhnya gimana? 3 bulan lagi ya? Iya. Buset dah. Udah dah, sekarang mak. Mana? Lu cariin gua obat dah. Biar gua orang uring-uringan ini, Nay. Yaudah, mari, gua cariin dah. Dah, Bang. Nih lu sekarang ke warung mendingan ya nih. Ya. Lu cariin obat anu. Siap. Obat dongkol gua biar gua dongkol. Ada, Bang, obat dongkol. Nih, gua kasih 2.000. Buset dah. Tuh. Ah. Udah sana merah. 2.000, Bang. Ini mah buat beli komik, Bang. Kurang. Ah, kurang. Buset. Ora ada lagi, Dit. Lah ora. Udah. Lo kalau dapet gitu. Dapat, Bang. Dapat kan? Iya. Gua Sip. tungguin ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biar dapat ya. Biar dongkol gua hilang. Oke, Bang. Udah, Bang Sobek. Gua kasih ini aja dah obatnya. Mudah-mudahan sumringah dia. Ah, Assalamualaikum, Bang Cobek. Salam. Udah dapat, Ini obatnya. Apaan tuh? Nah, Bang. Ini obatnya. Ah, Ya, obat dongkol. Aduh, Bang. Ini kita bantu dah. buset, gua suruh beli obat. Ini pasti, Bang. Ini yang beneran lah. Pokoknya bisa sumringah, Bang. Ini, Bang ya. Nah. Gua suruh beli obat. Iya, Bang. Sekotak. Ya kotak. Iya. Coba gua pengen lihat. Bang, ini Bang ya. Minumnya 3 kali sehari. Kali kaplok. Sekali caplok. Oh, Iya. baru denger gua. Yo, ini Bang ya. Lah, Nah, ya kan, Bang? buset dah. Apaan ini? Ini kue dongkol. Dongkol, setan. Ah, buset. Ih, udah ganti nama, Bang? Lah, dari dulu. Lah, lu mah bener-bener. Kapan ganti namanya? Ah. Tahu lebaran haji tahun kemarin kali, Bang. Buset. Udah, cobain dulu, Bang. Siapa tahu bisa ngelupain yang di sono. Cobain anu. Iya, cobain dulu dah. Ah. Ya kan? Nah, nah. Yo, yo. Ini bukan 3 kali sehari. Sekali caplok. Ya, Allah, gua caplok ya, dah. Ayo dah. Ayo lagi. Ada kelapanya komplit ya emang 2.000 emang ada salah. Bang, abang ngasihnya 2.000, Bang. Hah, elah. Bonus kelapa, Bang. Udah mudah-mudahan dongkol kok hilang ya, Dai. Iya, Bang. Lu bang kagak atau dah. Nah, boleh, Bang. Bagian. Ah, kesian Abang. Udah bagian satu-satu. Ya. Abang apa? Iya dah. Nyobain bareng-bareng, Bang, ya. Iya, biar sama-sama Iya. dongkol. Gua Eh. dongkol, gua dongkol. Baca bismillah dulu, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Dongkol hilang. Dongkolnya hilang. Mana, Bang? Kan hilang. Hilang. Makin jadi dongkol gua naik lo. Rasanya gimana, Bang? Dongkol. Dongkol. Buat para pemirsa, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share ya. Gue doain yang enggak, yang cowok biar gantengnya kayak gue, tulen. Terus buat yang cewek, gue doain biar cakepnya ape tuwe. Yo, makasih.